autonomous state pinning 476 episode lo pinning wile thotame akhai sir jai katha retired IAS officer pansi apon lo lapen alangli ning dipen thotama chitong thekapot alang pante welcome sir lasinon apor dolo pot pinning we kachi than ponji kel hanlo jasemet yelo ason ilitum ke karche big lapen Inglong sai katiki abangke non abangke pongtung dume ke tang thulu non asop kaching yok thulu hen thing the bong hom pena kapre ke pona do pilo same non jasemet hidi asai bosi hidi alam thele itum chhar pona kapen Inglong ke ka che putha kame sa pan pithan bon po lasi non ladak mini nagar juge la han nagar jugang tum ba la hello sir ilitum ha ipisar ikusar akaya hut bihek lang tema setame ingin bulan je ilitum non ilitum akai pinang ana hormu katiki pon peson si theklong ison bangke tum tamir punon katiki pon inghai pik theklong li hidipialong ni ke theklong ke edon adim do ingtiap halada nonda dolang lapen achili ta dolang lalu lapen kaprek hengthe dame ilitum katiki pon kompik lapen hanjang melen malu lapen cubok abara hehe bangke non kompik tang lo inghai pik tang lo lapen ongdung adim ana bangke achilian ta vir non nasi lahai hormu ilitum alompen ke dotang hormu si avia dapot ining ki oiram tabdukok tiap hotpen athema lahai ke ilitum munni da tumpen chirap ling ason sine hi theklo athema lahai katiki pen apot ilitum ijutang alom isi dudun ko la Inglong akhe ku isi ang thek lahai tami ilitum long dudun ko aposi non aprang sinili dali panse apor pipon po non sai katiki apor si special non dali panse apor pipon so Gardo sai katiki ka do be kachi hung tum apan an amethara hidi kachisu lapen rit ke pan sok ke nom thing theke e atom pan neli kadwe tom pan ta congratulation ke hai an thek ke hai akardom pilu athema sai tiki kete itu madet cerai un e itu methang sai tiki barat nang lahelo labangso sai katiki pensil muni datum kapaprang un Assamese pen pulote unoti un Ingraji pen pulote ka progress un aprang hut Egypt adet pirthe dangang bong ke plang nei ke thek nei adet no Egypt hadak ke chu apan sok ikun ik sok tipli ikun ik sok ikun ik athema latum nil arang alang roy akung sidu lapen alang litum sai tiki pik son da taksi sindhu alang roy akung ke do tum Indus Valley civilization pulo alang litum sok tiki pik lo sai tiki pik lo la posi alang litum plan o al lapen alang litum adet alam no anta anong teklo Egypt anong teklo Indus Valley Indus Sindhu alang roy apam beti ke do atum amenta anong teklo la son da taksi non litum da Brahmaputra Lut alang roy pulo Lut alang roy parai harai anta sai tiki atum ang haladak tur eklo lapen non itum da Karbi Anglong ta thoi ke do sai katiki atum si tur mucok ke plan la ahud isi ke non bangke kopilo ne na che plan amat itum bangke aprang ke rit Inglong rit loksi mantung pharo ipu mantung pharo ta roy det atung du plan chen edon don si phare kep phare in koi tiki det lo son tv
lapen pot plang chen chan la aman non itung je plang tho bangke ilitum cubok lapen cubok bara cubok bangke asok aki asang aki lapen cubara bangke lake ring ik sip hoi aki ikali tema data aki ta ik muncok lasan cubok bara bangke la son ni ta cume pik lapen sok suda aki amat itung Karbi itung ge an ke lok pusi ja semet ka pa ye thang di tingi tu mo so ko penda kemari an ke lok an ke ke chu tu man ke anong ka pi yuno ka pe down ti ke claim hala an ke bang se ke chu da chu me che lo la pen hala bang si or ke che ai value ga hala si ke dulu amai tu ngi sini ne de amat an ke chu lo te kiduk ke tek ke tu si ma that tu ro aman non ba ke tek chu long lo dukan ke kita an sok ke sang ke la pen sang ke ik si just met ador ke su dan de dak di pu mata lo sang ke ik a peket nang litung tek long oji dukan lo a so cher athema ador su o po jor u ta un e la tu ador so piket sang ke ik po black rice lande pon anong ke thi ke plang atum si la he ke chu tu la pen sang ke atum si no ne ke chu tu parti along ka do ko beta ye la pu ande itum ke Karbi atum ko nat lo ke chok dam de ko mat lo itum apal la emethan aprang pen ipusaran ni pen katiki bom asai katiki kheti hai hoi itum hana patiki ke komat kam se klem komat itum han idea na pepilut chok si itum han la sok su aki ta katiki na patera cubok asang ke kapatiki dan nama terra cubo bara ke kapatiki dan nama patera lapen ke sok sua joha ake nama patiki dan kapatera ini tunggu pia polala heng kapatiki nama patera heng ke dan kapatera bong hong ke dan kapatera non itu manawi Tamir ki kapatera hanjang melen ki ke nong kapatera malu kapatiki nang kapatera itu mumpan komat akam lo lai ten ko pia pon la salam itu Karbi ke do anatu Inglong arat ke do anatu la salam mathani Inglong asor kuki regma hala atum han dimasa hala tum hanan la son si patera la Kopi polo la patera neli ka chini da matheke ilitum la patera ke hala business anatu commercial nam lage commercial ke thek atum ke business ke thek atum ke amethan kopi ma ka produce amethan kopi ma ka tiki hala si just met ke jor long ya pan hala tum ka bori Jong si amet ham katiki akheti abostu jong si jasemet jorlong nang ji pulo dante halabang katiki as abostu ge papatiki long le nang pun la itu hala business ke tek atum business ke tek atum pulo te la ke kici atum lo kici atum katiki abostu si horbu si kapin na muchoti mane ador ke duk wali kapin na muchoti apan claim lo ange ke poisa ke long ke latu halatum si long muchot pogedi la si itum phan la sonangevi not itum phan megi a packet tan ho ko pilo ne hala alu puroya the alu chips pinene potato chips pinene
lapen ason do olang so ang pini kaselam dal pen ko pipilo ne pen si kaselam bang ha Rajasthan beti hala itum hana pen nam o Japan itum adap sagi jun hot thul flut pen ke choja phanta aprang hot ke itum emethan katiki as sang pen kaselam sang pher sang aduk theng thia hot theng thi malu lapen hanjang melen lai hui si itum chopo itum katiki pot ama itum katiki pot si itum chuchot lo po jo itum nam dam de det lo nam dam de det lo pot itum apoi sak itum long do kok lo itum apoi sahala tum nang endun long le det lo lake circulation of money pulala money power po alam lo economics along the top do circulation of money lapen money power lo lage lasi hala bang dal pen ason pen mosola pen kaselam biri kaduk pen kaselam lai hui pesu ang ditipo pen dog jin ditipo inti pa pe ong ko halata halai hui kacu ke jor long mucor dia pansi itu mapan tamir dan patiki keder malu dan patiki keder hanjang melen dan patiki keder lapen ke thengthi dan patiki keder lapen cubok barat dan patiki keder lapen soksu aki dan patiki keder cubok aki itu manang patiki keder aki an ke halatum sinon ke jortu halatum si ador ke supen ke jortu lason sina pe plan lake business account lapen laso business anong si munit atong pan ke dong tip account akaprek akhe to man ke dong tip account lason pen si ke claim lake non dak de lo India de lo along kaprek data lason si vila and dak India de vi muchot mene athema India aso bange kapachu beke che bai tu rong poda bangke bangha Krishna ta puarkom hala Mahabharat Ron Hood na ke sepe jog ye pren pachu bei ber ta me wa kam du ko komati di amasi munit tung da pachu bei lasi lasu alama bang elitum bange mathajin nang kokji non itum theklong yi rit pan ke pan opo chiklo e jon ni chiklo jon thom bake so rit aki joy bi kogi hala covid nang etik aki joy bi kokko robor nang etik aki joy bi kokko pangjai hapola barikha hoke arbe ki do ho bangke abinong ila covid etik tame ason kapre khadak edet tame ke di edet po pangjai haki itu marit an nang tu tek damloi lapen ke robor nang etik hadak pangjai habi setan neli ke tek long ke neli ta robor elo robor ke ningkan isi niang bong tu ke itu hadak kheti ason kapre ka kheti ta klem bom melang ante son taksi covid ke eta ningkan isi niang bong ka hadak ason kapre kheti ta klem bom melang seta itu bang klem kredeti itu Karbi itu bangke lama si halabang so long le itu ke pan det pen ningkan isi ni ga ke joy biko ason pinchong det hala so jong si itu claim ason te lapen non itu arpek elo arpek adak ta edun melan ke edun me apordo edun da prang pulotan te athema theng men han ning chiklion troglena do dunjigali theng de chiklion thombe ne si do choti la posi litum son tabe seta de ti litum la pena jo litum asomar tu neli long da asomar do o pajo theglong itu asomar tu kai kit hala peket si jasemet chu daming tungi peket chu po an da tum te an join tung tele te an ke la tum of pran din po la pe halai hoi a peket apot ke chu lok apot aning dok pipi ko pajo ili tum amuni to ake thia tum ta hala ke chu lok pe apot idum diabetes long po
athemala inti dok o pot cholote avi hen hoji ke di inti ke dok bostu cholote avi hen hoji mosala hala dak du mosala cholote a aprang hen hoji si tum diabetes ke long dum ke ong sogli di phu beteta Karbi Inglong te lapen la stroke ta ke long bang do pi kalima la di Karbi Inglong pe pon la ne lapen cancer ke long dum da do pi la posi lai hui ke neli gama tha kapatha la pe chini dam istum amithang a kheti ke klemra hala sagi jun hutta emithang ka salam abostu chochok lote itum apoisa bang ta daksi do pok itum long si bang ke chia long dun de lo ne ti dun de chia theke itum hala dak nam dam de poken te e o pranda me yela la pen nam ta dam nam de lo te poisa ta dam de ti la handa itum long si do ji la hello kheti ke claim pen pite det cherai un e palam ke thi la hello la si non neliamata inglong rit panu pining aprang man na nitum eriso ko ben da inglong rit ke pan ning dok pit non da inglong rit pan lo sok ta me pit theng the non am mum lok phat lo non la pen bong hom ta ke chan su li la pen hadak hen tharvo la pen thoi the kat tu ko ve happy birik anta e lap na ha sing has onang long neli mathatu la sonyam si non arong ke me tengke athida me unai yong si jok da nang panikdar jat ason da nang pa he nodun de ulotante itum chelang pe mi theklo ulotante munni tum plang soi neli amathage pining son ke arveta do ange thang mathanang ni inglong arita la sini kado vetu manda inglong arit la pen hidia da chiklem at man ke ene lichorolo athema alang litum Karbi Inglong nang kachir rai akam alang litum nang klem dun lo la si chorolo masa kero report piglo masa non sai katiki apor si ong dung atong ke sai da ti ponlo da pinanga to mangke aposon sa hi dile to da klem pon pide kan hini ke thom la poson da dulo yo masa non mangke to mining ke chepe the se roi walam thesi da khan ponlo la pen sai katiki ke heno ne mesen emethanga phanda ali long la pen emethanga e ope pran phanda me ile sok long sedame emethang tiki dat polotang te lake pinangan adim ke tum medicine da pipe ngeli tum malong ke pi bang welang no mata na so teng si itum sok tame rot kon lo la sa kiro bipar pilo la sinon sai tiki atuma phan nanghin betame choro kon lo lake si nili daning samlo lo athema ngeli tum sai tiki pena jok emethang update along ri nangka cerai kom dun halang itu gana na rab dun itu ma Karbi Inglong arat atum Inglong Karbi Inglong bagi Inglong arat adet gitu lah kayak Karbi adet to bali Inglong arat adet nangka cerai dun akam na claim dun report itu churu nangkok keti ke claim dun an ke non la sini li beta kiri belum ateng te la ke che tum ciri si abirik jong si kilo pulo tang te la ke sira acitim long posi beta ri polo birik ciri si lo te la tum hal tangka a value ke pawa ngabang ke la ke sira suri poket an le tum te bang on posi beta ri tum long non ni tum thek long le di hala kuligaw adung kuligaw pulo bedi la sadi kala kuligaw tu hala dak Karbi la pen la XT garden atum divasi atum hidu latum ke longle pangjai hap hai amat komalane mia bang amat bang birik pen happy a bare o mat ixip adang ke soli ye kopia pose itum Karbi atum son claim tek that adivasi atum pe polo claim tek that pero bilo sir nasi jat le posisa me claim put nangji claim put lo pulo tangte isong bag dak he gun posita me ili claim clear lo pulo tangte la ke thek thelu la sinon choro par pilo ili tum tame charli dun bom nang po la pen charli lo de ato ge hata tum je than lo e brain bang ke ili tum ko anma
ladak kamat ha aja kong doa na bangke itum pe ba unelo budi sorting se level to ko seta train lo protam de training bilo protam de labang hek peji la sonda ili tum da langdun mom pen ili tum claim put lo de chari dun det lo tum head to labang lang lo to kero pipar pe lo Sar e brain pe bat un e pe hedi. Seta aprang mahut pusi pu ga jetan. Nilipo nilito maning yewer di. La oso ku pen gakhir pe chover pi jun ver lo te hedi a brain mesen na ho. La man nilipo chelong bo nitum chelong do amat an gichuta han pen gali diti nitum ahurut pen ke gakhir pen si gichu titi. Entonces di kilo liter crepe heap on unlock nitu gakhir lama sini tu man la gakhir rampe chuver keti nitu mau so kupen la sikiri pula sia abrin pe bat un e posita hadi neli ma tha yer so pe bat ta un bon ke choyom si pa pe misen no te Athema ke chojong si meme pulodan dehola brain ke develop lena ko kwatia o si meme dat ko oi neli tung me plan pi ke tung ngali der ma ti di ande ko pe po si ni tung IAS bang hini do DC bang ke thom do hemi hum vet pen si ko bu si ke undun pola la arnam nang rap dun pen le abinong ke sitala ke chua na tuta mesen por lo bon ni mata la si ile tum kitab long ta itum puri pon bom no pon dong ya le student polam do e o ke pran le mesen no te ile tum akhia data la dak se dolo ba itum akhia dat no e o ke pran te to kero bi par pe lo sar la si non saikatiki lo bose nili hen man tame nang itum phan choro lo la bangso saikatiki pene ka farman tame itum arbe arni kado kabe arnam phan tame hir jume johan pon ra lo na la bangso asengka na farman ile tum tiki peme lo na lapen ka do kabe katiki to manan tame ning ke thepen tum bo ilo te tum athe ro long lagi pahlo asinon akapre ka topic dam to philo na ning we isi ile tum ka se than bon jike la lo ile tum labang so alama bang non anda definition bang chini da mune da ba chini da clarify lang ko bang la Assam accord along bang so aputak chingwai ko lo seta clarda ko nanda state government nanda labang so alam e di labang so a klong alam bang than thekela mate non mat ki bijoy tu kasi la so putak se non than bonji la si he alam si bang ko ladak la si Assamese pu he ma mate kopi lo lapen ko maratum lo la so putak se non than bonji lapen ladak Assamese po arlo alam hiabang jong si chini ni pulodang te ilitum kamang hundo kogi lasila so putak sa noni ni putot sarapan apor pipondo ang bongolom ni putot arju kontu pos dami nono makke laso definition naman ko pure definition ma alang lasila so lam makke ki paklar panje pansi ni apor pipondo neli dak isia kitab do Assamese lapen Osomia la Assamese pu a definition Honggia kalau ni pilih Assamese Ohomia lame puke Honggia pu body a definition mana definite bokala definite lo lagi Assamese pu definite boleh te la jong vet lah jadi Assamese pu ke la hello Ohomia pu ke la hello jadi kipuji apan lagi mata meme nili metha mata manghu hak lo batai si nili ha Guwahati DC ke dohot harokre sirkepra trok sirkepra hini aningkan governor nili pandang hang lo nili governor adung ke dam amat ludli aku ahemang nu Dr. Bhupen Hazarika Governor ahem office arlopen nange bat amani panang kitong lo
aman ni lipan nang jing kilo manang pula pohelo Mr. Kata nang Ohomia phanke jat akam da klem no sita Assamese bhanne nang thana klemri puni banai pu Assamese bhanne thana klemri sita Ohomia bhange nang jat da klem no akimi anti pujani banai pu amani liya banga mahu loi lo piallang le lo malayo ate mani li da aprang menge Ohomia pen Assamese pu ge jat ben lo busigiti ama api ma thatu lo je than lo piallang lo lage pulai amat ahok lo la alama bangke dakipu Osomia is composed of persons drawn from all the indigenous tribes of the present states of northeast India. It has been said that Osomia is like a garlic. If the seeds are taken away one by one, there will remain only a small center stem, which can neither be eaten or planted. It is seen from history records that Hindu missionaries from Kannauj, Orissa, Bengal, etc. used to be given shelter in the courts of the kings of the region now called Northeast. Conversion to Hinduism began from the kings and other members of the royal families. After discarding their traditional religions, the converts usually assume the name of Bormon or Deb Bormon, Narayan or Atoy and other Sanskritized names and surnames. In the case of King Bhaskar Bormon of Kamatapur, he was described as a Brahman, but he was called Varman. A history of Assam by Sir Edward Gate says Varman, within bracket, Varma, armor or defense, was a common Kshatriya title and as such was frequently appropriated by aboriginal converts to Hinduism of high rank. It was used amongst others by Harjara, who was ruling in 830 AD, and in more recent times by members of the Kachari aristocracy. Itu alam bang elapulo Kannauj and Orissa maninipen hala bang o Assam pu northeast na tu ningkara hirding ulo lagi ha 600 AD malo ba 500 300 AD malo si bang ulo la tu Vang bong la pen just se met ke vang ke non 1300 malo vang thu ulo 1300 1400 Pharu Kripo malo aningkan Pharu Kripi malo aningkan vang ulo amat halatum area na munitum da vang amat halatum vang lo Support APHLC itum Karbi atum han convert le Garo, Khasi, Boro, Mising, Langlu, Naga, Kuki, Dimasa, atum aphan anda convert le. Hala converted tribes atum, Mongolian tribes atum. Mongolian tribes atum man convert lo, Hindu pinchong pon lo, amat ala amen talar lo, akur talar lo, amat alam ta halada kitab long ipuke alam ta Karbi atum panjong si Hindu converted lo te Karbi alam paniye long leda titi kusipun Boro atum handa paniye long leda titi
ape arita karbi ape pacing coy long ledet tiki tu lapen boru atum ba naga atum manda ame thang ape pacing coy long ledet tiki ko pe pacing coy long ledet ma hala tumgi ki puge la try tumke o hur mane hur kali la pula yo o hur pula te la ke king set lo mesen lo pula o hur pula te ke king kam kak la ke suli pula mimi la bang ter kloi ta the la pula ya aprang o hur la si itu mangya o hur punang pula o hur punang pudet pen sita convert that apike hur hoy lo pula kama ke amati itu ape rita pe enong le alam ta paningie long le itu pha pacing ki long le amat latum phan la ki cham buda hala ki puge cham lo ku pu sanskrit alam men ke ku hala la ta inut writer munik sini panangathan ku puge ko okar telvia for kom spelling bange la punana ko pulo amasi apige la ko popon ho si do mati jadi ama akapre tu ke kos puje pudun kos pudun lo kos la so kos si mane k o double s kos puje pu kos ama la so kos amasi coach puje ka plan coach k o a c h apige plan tu coach rasbong si pupu asi ini tu apan coach nang pencong lo halada amat coach isiak akas sabkas ason vidyat begitu itu empat sabkas ason vidyat lo amat itung karbi itung ta ka convert hindu ke plan dun ceng ba men ke joy hori atta lapan dun ka pren dolang bang ini pusi pada ka ceplang dun ceng ke la nogau morigau malam lo la ceplang dun mor kali ti kamrup lo ne pilo ne la dadda lo malam lo joy hori atta non la converted pen ke hala timung lo ne inti lo ne terang lo ne pude ke delo seta inti pule pubong lo tele okur gadi timung pada pubong lo te teron pule pubong kita okur akur ceplang bompo la masih la internal mate angkor alam ke la okur punai punam ke hiki buhan la oh lah lagi pilih tuhan hiki hiki ason demon tu Inggeris hiki ason tu lah tu ye munit kali lah tu ye munit kali lah si munit kali akur ceplang bompo gadi teron pukok lah tempat inti pukok lah lama si lah tuan akur ta kus wansi puja kiti kus la si kus rasbong si jadi non itu mah thadam tha sidang me kada ni sinar judum si hala sorting la homia ko definition ting bulo tang te kus boke akhai kali la bulo kus ke akhai kali lagi athi lagi cham bo phan ke lagi hala ki cham ke bi tu mana cham lo langlu phan da cham lo khasi phan da cham lo naga phan da cham lo lagi boro phan da cham lo campik lo angela tung ga kai ga kapre ga trap kapre la so ke isia khai po amasi la so cham me damasi isia khai ka pinchong bor i ka bur i ka bor i pinchong bor isia dim bi kok ta ho isia class pinchong de la so akas pinchong de ta ho ki ka pinchong bor i la ka course ko ke munit akhai kali lagi la si course a language alam the ko dawe course a culture ko dawe la course ko ke cham bon la ke ili tum karbi tum bong da course de ulu aprang ni pudamete neli po matal hai na si hala neli po banda medhi pa course ki pilomati neli kata ye than kerak re la salam ke inti ka thar pul war fixi la converted hindu je plang dun det arni pen ke neli po pan bong si dhor medhi se apur ki pilomante inti ka thar pu basa inti ka thar pu hang he det athema basa inti ka thar pu te lage o khur ma amen binaglo ke la si pache hang long le det amat ta putha ladang bi ratum da chinina ko je po la so
Abramin itu kopi porsi lah tu arlo deep rooted lah dia itu English macam deep rooted. Tom arlo alam kemat bidikan limpen kopi porsi lah kaprek tribe atau mapan ladak hormomen pen convert lo cham lo amasi la tu mapan elong adim bikok lo lapen akhe original ke plan back Ipiran akhe ambil nama pasti ni. Pacetini, det pacetini. Lasi lada. Pacetini, det kalau pacet langsung select wrong. Lapen lada, laso Brahmin dum kopi lo amurti lapen kamat hadam. La history purkimo la namlo pulutan reke cek. Lapu North East India laso ke latum. Epic. Bangner kebet putih. Bangner kebet nonang hukiblo. Lasi latum kamat hadam. Political si hati politically si la hormo NC politically si that cerai tip dia pansi tu mereka. Tapi cerai tip lo. Itu macam minister mata lason lo kan jadi dia. Itu teklong lasi non chief minister aprang chief minister kan ordoloi tahu komandi dua tahun ordoloi tahun lason si dua di lason lasi nanti right itu cerita cerita है la धर्म NC itu mahalas tum akam ke lapor wanglo halatum recho NC ke do de keceng ko ke recho tum NC ke do hala kos bihar dah di recho phanwan si tikoi bamun phanwan si atum kos atum mana atik tete niliyama thala boru arkom boru kalite garoji kalite ban amunit meni aso thala non kos bihar pupu kos bihar bolete lage kos atum mading bolete ke lang hai hala kos bihar kos atum je plan ke Farouk cricket thomaningkan bukan 1300 AD hirija pilone si enta ke dum dia pilone amen ni cete ni tudeno ala kitab do la hirija pilone hirija pilone do de halas elo bace planting pula ane mathadam thadi Farouk cricket thomaningkan munit kaya kimi joma komando penjom di munira kaya kimi arnam sun plutamasi mereka thomaningan boy puge kali ke di boy puge mun ke teknologi doji kente arnam nan kos ki tip hadi kos kaya ki tip teknologi kita long nan ni ke top je athimala suhut ke Huan Sang ke bang advocate ke Huan Sang like Chinese traveler Huan Sang ke 600 AD si ke bang kan anh tong pada cing la ko pita ko bang orang kan la sini yang mana la kos ko selam ke hal bamuna tum area na tum bang lo richo handlo political power an ke richo ni ke halim siklem lo amala bahun dum pipilone ani ke hangatin than sita program itia ro teglo me krotreji puge ba ahom dum sonsa di ahom dum dala puluge ahom dum malo amar haru great ho aninkan body haru great li aninkan bo lato haru great ho aninkan kan si ahom dum Richo hemlong 1200 kali 1200 aman ke laga ahom bobla 1300 ahom bobla 1400 haki jut malom penesi la ahom tu hindu mandu je la skala kopine namete de kopine religion ku di Maumania rebellion lapen Sivo Singha ahenta Brahmin si 20 mati amal Brahmin teklo lo je
Ricu aning ke claim lo political power cerai long lede deda bang cerai long lede ji. ถ้าเรากำลังทำอยู่ Oi kama than political power cerai long na lan se dead cerai long. เจงก็จะเจงส้มมีเลย Oke เจ je งมาตีกันละตรงนู้น minority ricu han si seta kiri lah hai. Kidu hem ne na du wali ricu hem si na du bagi di. Ricu hem si na du ke kitun kita kam si angdu di. Kitun kita kam si pelangdun seta kitun kita ta alam litun si tun det la bamun tum si ate mahala ahom ricu asakor kitun ke la tu kitu je det dia bati ama si kitun kita kam anda bamun tum temun tu det Recu akuk satu mana kau itu kita ke sudras nasi biko ke bamin tu mati anta cukup ni biko tu je det dia tu malam ni lama la bamun tum si tun pro la pa la si Thakur tu di Thakur akam klem tu rong la amana bor Thakur udah tu la bor Thakur ke ino ke an kitun hat an kitun aketi bang lo kong lo la son je la si alang litum hadak dudun ama theklong lo la litu hem dudun pen dharma akam klem chot lo te la tum de akam kerayun apa political power ni political aja kong ngai political aja kong ngai politik tu ke bang ne ke be dei 8% we 8% we non anta 8% we ala tum OPP kumpulan recu akam ke cerai dulongi recu akam ke cerai dulongi pulotan te lakido ana moni tum han Hindu baje plan lap ni la boleh ya amat hormo pele la tum pan te vara api papi dun to ya na puya kam ne claim ke amasi dharmo pensi pat te varlo আমার আফি পাপি দুন তয়লো পাপিরি থুরংলো ধর্মলং কিতাব লং সন সন সি পু থুরংলো নাং তুঙ্গে বাম্বু ন ফানকে আস ইনজেগ্রি কু কাং চেলো তে নাং থিজি কুইল কে টক পিথো বাঙ্গে hala মনুস্মৃতি লংতা বাম্বু ন ফান কাং চেকলো পুলতে রেচো তা থিজি ওয়ান কে পুথু ya la son dopik le la ya long long do lama si son a holgon pa pitin ko river la ke claim hai amin do man pa river do man dun to ya bamun dum political power ta long to lo la ba phiri man la phi dum tu to lu den la bu amar political power ta and to der man hala tum cher amuni le ong tu deseta api dun tu olo pa do ki dun to man do olo ma di amat ki do mangen do o mat bangai cerai tu det lo Karena lihat setelah tengah hokala me than dele tunge theda hokala ke than det lo kipa lu sai si than ko bisara lam hokala ke than the eli tum ini hu lam lo de uso ma pen brahmin tum ke uso acu intipte lapen blade pen soi si ningkan hotroan ladak ratum da cimina ko he pot latum kitip joy lam apot si la acukan tip pen ke soy sepen ale lapen acu soy long ben akahenu ratum cimina la soni limited and limited la Karbi tum non anta che soy dun bom ti tilang aja tu usomar tom hat amhan thek det lo te brahmin tum si putu anda nantum asomar tom hat acu soy enang la kai kang thirti putu uso ape apor lo pen ke wang acu pina apor lagi thirti soy enang pu setala bamuno somar tamai che soy tuti brahminer also martaman ke niliga chinyate ke ningkan phota acu soy se lapen intip te amhang thek det pe lapuyo aman nilita labang thek dun lok lo aprang nilisa po banda nilichini dun de aman acu soy lun bihe kaku aso ti ho ama ha pike thek dun lo bang bamun dun bang soy da soy tuti ke soy gali a pualong blade lapen
Noki Akiri Peruri. Ladak ratum da chimina ko ye ko ladak ko pia ko si la blade la pen la ki so ye ko ready ada ki pero long le der ba pero na ni ko La ka pero nang ni po theke. scientifically ta proof Scientifically ta do na ho. Scientifically ta do la pen Bible long ta do la anta. Kita Christian nung ta la ta mathanam krang chini ne hai. Bible long ke do ke nilinon pude po nilige Christian sita Bible long ke than Christian pachutang na boleh ke than kali hai. Mujhe hara taket do. Some is Samuel kolong aroko. Isia Samuel kolong. Hala ape hana bang. Anam pan ka chuningri. Nini somar ave nangyong sini somar na pilote. Blade reset abos tu kere so gitu ke reset abos tu apu long perulong ledaji kuyo ipu. Ande ko piati lo la. Non scientifically rupa bang la hello. Itu apu long ke arto aso big areng arlo arto jer do long ta arto jer ekdom pik dopik halada la si apuda arepi in lang wati bihe ku kedi la si la kereset angso kedu apod rolo hala arto bang kiti dak yimne kali te dak anke aku tarlok abang meo edeji aning rede la aning ka chiperi ji apansi brahmin tungke osaratum apu achu blade pen soy se la pen in ke soy ekok lo apialam no achu in ti neli ke long lor ke inora minister Brahmin minister ma achu in ti nilita the asopo school asit ke neli sige tik pi hai hala sohor neli di ke do amasi tekong lo asopo achu in ti amasi ne tekong lo hol sita it akapre do mange ti pe nani soy ni rifutu tabang ni mata lagi hinu da alam akapre to mange papi duna Brahmin tu cho nang ipu to mata ni ko son ni lapunan nak ikila mange la la sin Karbi doa na tum sita baing marat ke doa tum sita o somara mahal iklote apuge sabon ke miben inti pe minang sita achuge soy nang ni blade pen soy nang ni ding ong lo te ang chun kanti babang cho hi ni sita nili supu babang nili pape soy le dan achu papi ding sai non te dung si achu kanti Akero ki por pelo ne la ke ili tum ka chini ya kenan sala tema ili tum chini ne pena por so mar wanda chikro aphila te soy ka dia la pen mo te than hoi o khomia la pen Assamese po bahai di o khomia man ke la tribe ke do an la pen ahom la pen dum hanta lo dum hanta Hindu pa penchong tu lo ahom tu hanta Hindu penchong lo naga garo kasi langlu rabha missing bhutan sor la pen sikkim sor la pen boro atom phan an convert Hindu na tu converted cham det pen hala ku alam penchong det pen hala tum phan chong lo ange ku lo ka ching ki thek po alam non si cham free cho mereka Kevin si wan lo long bitul ange ku lo ti po la tu yo amai ka ching ki kita lo ching ki aja ke bongal alam theta en lo Orissa alam theta endun lo Hindi alam theta endun lo Sanskrit alam theta endun lo Asi alam theta endun lo Karbi alam ta nalam ta pu apang vuyama chingki lo amat halabang so ka chingki am non okom na ko
lah apa amunit tum dah lah itu la soy panggung tu hello Oromia pun la pen Assamese pun manggil la ke hala konos pen givang Bengal pen givang Orissa pen Bihar pen givang givang da jasemet ke la British tu givang British tu ha 1700 kopilonnya ningkan pen atima 1600 si British atum 1600 December 31 di si hala East India Company a charter kasuhi bodi Queen Victoria amar la philo wala masih 1700 kopilonnya hut pen beteta lo amar la British tu ke tok ke tek atum masih bamun tu si ke tok tek ke di amar la bamun tu hanwan bamun tu ke wan an ke Assam nang lelo Sampai langsung ke ahum tu si ke cari ahum akhir tu Assamese mana ahum akhir tu cari malah tu ke akham tu malah ada kagos tu nili lah salam tak akham tu si tu amar akham mana dah ke land tu si tara pen sosok pusat Indo asal nadim lah masih akham tu akham ko si Assam hala bamun na tum nang tok lo kham lo are ke lo to mangi ke kham bu nang pulun ke den lo Assam ko mala ke wa di are ke lo to nang kitun hala sa bin Iran tu la Iran area tu apa akan si Assamese tu la hello Assam pen Oromia ga kapre Oromia ke lagi tribal tribes atum anlo convert dun Hindu je plan amen ametha dharmo pen Allah ka chitin ni pen hala Hindu dharmo endun lo la pen Allah ta chininge wang pedet lo hala kapanghui alam ni lo hala tum hele Oromia lo alam ta Oromia lo dak hini plak nang no lam thak na ko je pot Oromia ta khai kali lo la pen Assamese ta khai kali Galileo hini ta kali lo Galileo akhir ni orang Galileo oka vi pen ke cheprek akhir gali lagi la sihala Assam Accord along number 6 along who is Assamese po man no anda tekder lage no anda plak tekder lage nang limok ni kapurhi do ni linar do bom hala harsun ke lo Assam bhedi la Assamese wa definition si retarded dom lo pote harsun ke lo abu dia pason isi he ko angke last ki doi bang ke hala ale aro ding thor doi angpong he angpong dolong bu it means that there is no any tribe called Assamese kalang no any race called Assamese race in Latinon Assamese a race ke selam nang kubom de tike la ke selam nang peningye beret ke sita Brahmin dum si jase bet peningye adema Assamese do bom le te Oromia do bom le te ala Assamese dum si attack do long bom yi mat la ben jong si no ne ribom te klang er ko ala tum ke la Oromia de convert ang si yalang non Karbi dum aprang ka convert don Karbi dum amyong si Karbi je wang tuet Naga ka convert to si Naga che wang tuet Boro ka convert to si Boro che wang tuet Khasiya to che wang tuet pul te thang ga wede tu Oromia ga wede la puye arsik ti lahela alam arsik itu chini nahi la si non tame movement la si practical lo la chini la si halak ke jam halak constituent assembly 6 schedule lo lang mo ta dak theklong ko constituent assembly debate along ma do dak lang je lo te theklong ko la so debate long la bang so constitution 6 schedule la pen Indian constitution ke thip ke theng ji pura suhud debate bom hota me hada ki pulo ke kulidam chudri ha pen rohini kumar chudri Assam pen ke tum lo Assam kali lo north east pen ke tum na representative indu na tum hada pulo la hai anaga tom phan hai Inglong akhe tum phan ko Assamese kapin chongji Phuket tang rang hu ko pisi nona pola tum phan autonomy mane jakong ki pinang hipu Ambedkar phan kang cek do dak lang do dak nang tum la bang so
situ lo di situ long tu constituent assembly di be phado ji purlo par hada dulu opisi la ka tumpan du apa nya pung ason ki punto adu naga kasi Karbi Tumpan kopi si autonomous council di Tunalan kala ne tu okom pintong yi kitang rang hote putih aning sudung lo aning sedung lo athema itum ilitum hanjo senang convert nang pon pulo tamte hal makin pangarum situm tunan kalang aku hala so aning ke sedung ke non anda dulang dola la sinon hala paragraph 2 sa paragraph 7 men ta allo ta nang paselam long le dia ke laslam lo te inglo masuk bila penala paragraph 3 paragraph 3 EFG penta village council servan cap put na papi pulong le dia ke angke la itum selang angke ko higen te la hele alam ke kala servan cap tanang pi pulong le lo salairo put tanang pi pulong le ro tulsung paisa put tanang pi pulong le aben darbar snow put tanang pi pulong le nang ke village council put tanang pi pulong BDC pudi village council village development council bodi pulu we ala ke english alam labang ke la ke itu ma alam ka ilu labang ke ye na ke video bang ke lalo lasi halada ki puda juno da itu mana di lasi alang tumsi mili ada ison tum chingi nai sa alang tumsi constituent assembly long pohi pame ke chini po je labang so kulodhar tuliha lapen rohini kumar chaudhary are sangho tumsi ke champu che thanda tem la so le di la so ke cham barat pu la so kitab long do ti la so kitab long do kita pamen kitab amen ke ni lidak por hepo cosmogony of caste and social mobility in Assam kita bangke research scholar Bimol J. Dev Bimol Jayan Dev por kom lapen ke Dilip Kumar Lahiri Bengali tum sige to hala ape Karbi atum lo ne kopi lo ne atum phan ape la et pen son ape ki ding sia pa jing choi choi hong thor na pa jing choi long le det lo lapen sator na pa pi long le det lo lapen son pe ki ding si pe jing choi na son je bibi nilipota la converted pe nilipo panda dhoti si pi puget lapen ladak la so kitab long talon lage Dr. Phukon Chandra Boro Dr. Phukon Chandra Phangchu ke to kitab ladak nang litum por helo te thek long po Karbi atom phan Hindu ko pen chong alam ka convert alam ilitum phan convert la la si ilitum Hindu je plandun le et apotsi deka pu medhi bora hazarika soikya singha das pu chetok dun rong amat la hello ilitum phai ki jum ia dim lu la hello ang non ke tunga phai ki jum bang ani ka hang ling itum han ngi vi tu non ke MLA ta bang pho ta kopi lo ni ke plan yi kumar bang ke thong ke bang ke plan tu det ke che tum ke plan tu det pone pilone po ano non ke plan tu la son yo abinong ke Assam dang sisi itum si je do tip nang ya polo kala di itum si chief minister nang ya polo kala ka se plan ya polo se ta itum Hindu je plan nun la pen na jo akur je lardun la pen na jo ima elam da chetini la pen na jo itum non ke ake ong in nei ki jum nei a tribe si je plan dun strong ladak kaceplang nung hi alam tinggal hello ithi ja takali seta mo pen pulo bidi kang limpen isi akhe pan cham no pulo tang te ke cham pulo hedi english and ritual conversion pulo isi anem jong si ponji pulo tang te hala brahmin tun dip joy alam pote yo latuma hogalam han te ji ke ye thanji bangga phutar lok arlo ke pelu dia bangge nang tum ke saur tur ing thir thelang posi ekdom best weapon si nang champo ke nang tum kan thir do si phutar lok me palu ku ke pini bangge thir ya do ku se tale la so ki pang thir lo mo pen kam hok ke then nai bangge la lo nang khai identity bangge virtek
ek khai ko pia khai ma ku bang ke vir det po Inglong rida vir det po la pen nomor hinia bang ke la hello itu ma jutang da vir det po ate pindeng sompo ma ta la bang soar ni be ka kon waran ni pe ma pitching thang long det po la pen alam ma ta pining ke long det lan autonomous puta nona na pipu long le the lai la itung akaprek itung da me thang du bo bang e na pe pu long le det non autonomous pa lam thian ta non ke ek job la non government BJP government ta sia Assam me kor long da ki pui non anda ke long le re kalam the ke la hello homia command lo program pe la ke akhe se be det ili tu ma phan anda nang pin chong e lo la sin non ja homia command lo program de mo pe na son se har sun ke lo son se alet he ke polas ke hola ang pong dolong athema akhe ma se homia po ka be boru po ke dolo dimasa po da dolo karbi po ke dolo rengma po dolo kuki po dolo lahai se dam re po yo alam ba ke lasi ladak aku do tulan he ho the word kachari itself was originated from the ritual of religious conversion cause lapen hari meaning the line of the converted cause atungwe lage ke chamtang lo lapen hari ke hala align lo api asumar atu ke dun atu align ke plan der la si cause hari la si kosari pui la si kosari pu munit akhe ave lage ke chamtang align puchana ala songbong karbi ta dolo khasi ta dolo naga ta dolo langlu ta dolo mising ta dolo bhutan muni ta dolo sikkim muni ta dolo ana ke sardare sinili ang jokon thulang ate non bodo tumda bodo kachari bulo dimasa kachari bulo kopio bosila non enbom la so kachari latung ke playing a josi jasme ke dodun ke di la penhala hinduism a bit latung long jum mucok amasia latung enbom aprang hoke lalung ko sari patapu karbi ko mikir ko sari patapu aprang ke naga ko sari patapu khasi ko sari patapu aprang hoke non ke hala so khasi itu mai cepang tagra kamasi hala ko sari bang eneder naga tu da eneder mikir karbi itu da ilitum da methang district chelong masi ilitum la eneder nde non la bodo tum chini ne ma so ko sari po chini ne alam e bang chini ne jong sila tum cek se bo seda kitab don da la tum che por he de bolo tang ke la tum jong sila so alam the en bom la bolo te ke bang ka chini tum dolo la tum te di mo te ke thana bang ave de ninje da ko hai bang ave de ai de la bolo lasi non lahai lasi furkimu kachini dam ke tumhat ale dopik lapen furkimu le kachini lo pulotang te nang ningda pungthek ko ningda pungthek ko aho kalam chini lo pulotang te laan sili tum aho ka tawar dam tek ji lasi penengwe apor dolo bosi penengwe talk show on 62 to the Constitution of India and autonomous state penengwe 476 episode lo tung machi than ko nailo number 1 a topic la bangke sai katiki Inglong arit tame thoi tame ilitum sai tiki nanji atima sai katiki ke pena jog ilitum ki cho ahormu anda non ke ha Bihar UP pen si sang na ke wan medicine ki pitek tik mingkan potro ki bia sang ain ki apli pi dosen set non ular lo itum ke nam nang powder ang se asila ha asang itum ka chanamen ka chitum pe jog itum me ok pran na me nasi athu ba abi bulo malnutrition abi lahai sangke lahai ki cho pe jog osomar tum tame athu ta dok lahai hai bang monon pi heno dak ta hai bu ki pakla kona tum tadu nasi non sai katiki bang Inglong arit kiklam tum hanan me churolo athela dak tum organic sai se po medicine pin po hen dame birik dame hipi dame thoithe dame thengthe dame ason hanason andame ilitum cholo bulo dang la ke hek lora lam lo lake i oke pran tum me vek bo i oke pran jong si me sem lo pula te ilitum kamatha te ga kong tai tum long to pon ko la pen thoi khiti ke klem tum tame non apor chit lo mane bange ke ja ke cheng thu ke cheng bom lo ke tang tum ta tum da du thu kai lo mane bange no se chili ke war tum da dulang la pen bai bo ma tum da dulang
Kasi non bangke ilitum kacini naya bangkalan lo ilitum long le jong si kido ben itum lapu biko kalau tangte halak ibe gice itum ke nang lilong le sampai ke cubilo po tapi latum han kipilo pon te halatum kereng dunja war sai itum long nang long lo kasi mohet jong itum cetan lo lake ilitum mega theng lo along si itum thelong lo ciri sia birik ben jong si 1.5 lakhs latum pedokok kalau tangte itum mathan lo ciri sia long le avilu si latum birik tiki lo lak sira suri kep ali latum pelong po ahem kutuman kon lo piji latum suri po bak si piji latum long le na ningkani si pe tangte ahem kutum ali dum na halar kecil kibe to mali dum na ko te kecil kibe to lo nasi ilitum tiki lo pulo tangte mo ben pulo itum ki thek ali bor iya dia po itum ta he ko people thek jadi nasi non long lege do tum andame ebe thangben da tiki bonai busi tuning report na sinili tum dame sar already singason constituency long dame alang tiki pone lo pan sinili da odak dun lo asi thengthe pi ni anda non Assam ke bang hom ke plan than lo la pen thoi the bong hom ta pang phar lo la pen hippy birik dame e pone lo bendi la pen ason ta kaksi hanserong la pen hen ta du mi thek te kang lo la son ta kaksi ilitum lahai tiki ulo kalau tante ilitum mana kira blong lapen ison hen kipine ka tiki ale do ko bang ka long bang kala hello mane long period of time mane store me mane ajerding plui tikloyam thom jon pri da me hen ke pi me thute hen bong bong pipine ke la kapre arwo ham bang motel ka ane sing ni ken dong dar bangge kitun theklo de kala bang mongali du pat pe chume pik thula kala ken dong dar epik nagi kala la si ilitum bor ipona ilitum da ning pathi pon bom lo rara tum patame ilitum ang tan ke dam ha chennai malom ke dam ben mute ekipu bofan kali itum dak elong rida kinir ko apolo posi ilitum dak elong rilong che vang ben ilitum tiki pona lalote ilitum elong rida me cerai kom thek ko la pen ilitum ang bong si tiki lo bola nate ilitum ang bong si tangka dan lopu la lo non bangke konanya ke che tum si da hanan jor non for example di tulong kami medicine ki tik lo itu non keton apna la si lai pen kami tum ciri pona la ke tum tiki lo pula nante local growers atau apa la dak itu metang Inglong ke tum katiki ahana bake market price bake itu ke jor mate hiti kula long ke jor bake itu ador da long pon jong si tum nam ulo pote automatic si market price ke high mati nang ulo pula nante hala katiki tum tame ali nang long tu non bangke konane borlang phet men konane kibbe ke itum claim konai keresera bidi pe itum che than chingum konai khai pan ching khai ka ching hon bulodang te lai tai si ka ching hon athelo to pine we talk show abang ke itum la pan se kan tono nang kelang na korte la pening chi to hon anda me choro lo nang tum nang kelang la pen da comment anda thek kon long lo lasi kado ka be pan ke reply pi dunia te po ba pora be det lo lasi adhiu ka break le itum che than tuna penap neng we malo kasi pineng we la so talk show nang kelang na korte la pening chi to ma na me choro lo la pon se kan tono kado ka be panta good night la pen kardong